Aallakaatitassiaq una Narsap Kommunianit aningaasaleeqataaffigineqarpoq. Denne udsendelse er sponsoreret af Narsaq Kommune. Illoqarfimmi angalaalertigata angallassiussatta qanoq tunuliaqutaqarnera aammalu ingerlatsinissamini isaasilerlugu naammattunik paasissutissiisinnaanissaanut ilimanaateqarnersoq paasiniarfigeqqaalaariartigu. Nukartaa, maani nunatsinni illoqarfiit nunassiffiusinnaasut akornanni illit Narsaq nunassatut qinersimavat, soormitaava? Siullermik Qaqortumi meeraasimavunga. Taavalu qulingiluanut ukioqarlunga Narsami pigama. Ukiut tallimaannaat najorsimagaluarlugu angerlarsimaffittorpiaq uteqqiaffigiuarsimavara. Aammalu ilinniarnini inerama Narsamut atorfilinnissaq anguniarsimagaluarlugu aqqusit allarpassuit aqqusaartariaqarsimagakkit aatsaat 1975-imi maanga nunassissimavunga. Tassalu maannakkut ukiut ima amerlatigilereermata maaniilluta aallallatsiaraluaraangatta maanga angerlarsertaratta ilimaginngilara manna qimallugu allamut nunassikkumaarnerlunga. Paasisakka malillugit siuaasat qangali narsarmiuusimapput. Qanga siuaasat Narsamut inissippat, nunassippat? Tassa siullermik ningiutta ittua maani udlæggeritut, tassa niuertorutsitut, manna niuertoruteqarfinngoqqaarpiarmat 1830-kkunni maaniissimavoq. Tamatuma kingornatigut uagut siuaatta ilaannik, tassa Anders Olsenip kinguaaviisa ilaannik, nuliarsimammat taakkulu meeraat aamma maani atorfeqartarsimallutik kinguaarpassuaqarlutillu. Taamaalilluta tassa ilaquttagut ningiutsinninngaanniit maani amerlaqaat aammalumi ullumikkumut allaat suli ilaqutarpassuaqarluta maani. Ilinniarnerpit nalaani aammalu atorfinnerpit kinguninngua aamma Nuummiuusimavutit, Nuummi najugaqarputit. Massakkut torrutiinnavillugu Nuuk Narsarlu sanilliutissagukkit, sooq Narsaq pilerinartinneruiuk? Nuuk aamma siuaasama ataataniit najugaqarfigimmassuk nuannarisaqaara. Aamma oqarsinnaavunga Nuuk illoqarfissuunngikkaluarpat immaqa taanna najussallugu aamma nuannarisagaluaqaara. Kisianni illoqarfiup iluaniittuaannarlutut misigisimaneq maani meeraanitsinninngaanniit uagut sungiusimanngilarput. Illoqarfimmiikkaluarutaluunniit pinngortitarsuaq tikiullugu inuugatta maani. Taavalu asiarniarutta sumut saakkutta ornigassat nammineq aalajangersinnaavugut, soqutigisagut suunersut apeqqutaaginnartarput. Ukiorpaalerujussuunngitsut matuma siornagut paasisara malillugu Narsaq illoqarfeqannguaq taasariaqarsimavoq. Maannakkut alliartuinnartunut oqaatigineqarluni 1800 missaani illoqarfittaa inoqalersimavoq. Soormitaava? Tassa siullermik nunaqarfittut immikkut najugaqarfissarujussuartut naatsorsuusaasimagunanngikkaluarpoq. Kisianni taamanikkut pissutsit malillugit Narsap eqqannguani kitinnguatsinni, avannatsinni, iluatungitsinnilu nunaqarfeerarpassuupput piniartoqarfiit. Taakkulu niuertarfisaqartinniarlugit manna Narsaq qitiummat taakkununnga inississimavaat. Taamaalillunilu tassa inuttusiartuaarusaarsimavoq amerlavinneq ajoraluartunik. Tassami uagut meeraanitta nalaanni 1940-kkut naajartorneranni inuit ima ikitsigipput: Tamatta imminut ilisarisimavugut, kikkulluunniit sumi illoqartut tamaasa oqaluttuarisinnaavagut. Takornartanik takkuttoqatuaraangat aamma erniinnararsuaq kikkuusoq paasisarpagut. Taamaattumik oqarsinnaavunga tassa Narsaq inukeqaaq. Taamanikkut Nuuk 1954-imi 900 missaani inuit Nuummut pigatta. Inuppassuit amerlangaarmata uagutsinnut tupinnalaanngitsuunngillat. Atuarfinnguaqarpugummi taamanikkut klassit marluk. Tassa atuarfigaagut taakku. Taamaattoq tassa nuannersumik aamma meeraanitsinni aqqusaagaqarpugut. Inunnik maqaasineq ajorpugut. Suut saatassat aamma nunguneq ajormata. Ingerlatsisutta tunuliaqutaa taamatut paasisitsiareerlugu illoqarfiup oqaluttuassartaanik angerlarsimaffimmini aallarniutai pissarsiareerlugit illoqarfimmut angalaarnerput aallartipparput nunatta sinnerani aamma illut isikkumikkut ilisariuminerunaqisut tunuliaqutsiullugit. Narsap niuertoruseqarfittut aallartinnerata missaani illuliarineqarsimasut aallarniutigalugit oqaluttuassartaa nangipparput. Tassa una Kangerluatsiaq takugutsigu. Taava sissiuaqarpoq aajuna sissiukkallu taassuma timinnguaniippoq. Illu qaqortoq. Qorsumik qalialik. A34. Tassa niuertarfik taanna aamma ukiorpassuarni atasimasoq. Siulleq niuertarfigisimasaa qaliaannaa ersippoq tummeeraqarluni uuma. Illu pisoqqap avannarliulaartup qulliulaartullu. Tassa Orsiviup tununnguaniittoq. Taassuma qaliani niuertarfik siulleq ingerlanneqarsimagaluarpoq. Taavalu niuertorutsip allaffigisimallugu ataatungaa. Tunuanilu niuertoruseq illoqarluni ukkitsunnguamik. Taavalu Tobias Berthelsenip tamaani ajoqiusimasoq 1800 naanerani illua aamma tunorliulluni ersilaarpoq. Taakku tamarmik maannakkut kalersugaasivimminngaanniit aqunneqarluni ingerlanneqarput. Kalersugaasiviup. Tassalu taamanikkut assit pisoqaanerit misissoraanni takuneqarsinnaavoq umiamik angallanneq ingerlagallarmat. Tassa umiat taakkunga sissittarsimapput. Taakkua KGH illutoqai qangamita atorunnaarsimappat? Tassa 1960-imi niuertarfik pinnga qulliulaartoq aappaluttoq atuutilerpoq nunatsinni siullerpaajulluni nammineq tigoraaginnartarfimmik niuertarfittaarmat manna. Tassalu taamanikkulli uku immikkut niuertarfittut atorunnaarput. Unalu Pakhusi aappaluttoq. Kisianni tassa atorneqarsimavoq taamanikkulli maannakkut aamma suli qanimut immaqa aallertarfittut suli atorneqarluni. Kisianni tassa ukiut kingulliit 25 missaat qiviarutsigik tassa annerusumik kalersugaasiviup illuutaasut ingerlasimapput. Taava maannakkut ullutsinni Narsaq illoqarfingaatsiarsuanngorsimammat niuernikkut aammalu unammilleqatigiinnikkut ingerlaneq qanormita ippa? Tassa maannakkumut oqarsinnaavugut namminersorlutik niuertuusut niuernerat immaqa KNI-milluunniit ingerlalluarneruvoq. Aamma malunnarpoq niuertarfiutillit ilaatigut pigisatik annertulertuarpaat. Taamaalillutillu aamma unammillersinnaassusiat qularnanngitsumik pitsanngoriartorluni. Qanna Saqqannguaq qiviassagutsigu illoqarfiit taamaattut malussarittaramik. Soorlu banki immikkoortortaqarallarmat qavani Saqqannguani. Taamanikkut inuit akissarsiniarunik aningaasanilluunniit aallerunik niuertarfiit sanioqqussassat qavaniittut. Taakku ornigartuartarsimagaat nalunanngilaq. Ullumikkullu pissutsit allanngorsimapput. Illoqarfiup qeqqarpiaanut banki inissinneqarmat. Taamaalilluni immaqa niuerniartussaagaluit taqqavani. Aammalu fabrikkimi sulinerup annikinnerulersimanera, imaluunniit inuit ikinnerujussuanngorsimanera taqqavani sulisartut. Pisooqataasimanngitsoornavianngillat aamma. Taamaattumillu illoqarfiup qeqqani niuertarfiit malunnartumik taakku inoqarnerusuttut malunnartarput. Taamaalilluni illoqarfigisaminik oqaluttuarinnittutta ullumikkut pissutsit tikikkiartulerpai. Aalisarnermillu piorsaanerup kingunerisaanik nunatsinni illoqarfippassuit uummataasa tillinneqatullusooq suliffissuit aalisakkanik tunisassiorfiusut nappakaatsersimapput aammali Narsamut tunngatillugu allamik ilaqartinneqartumik. Tassa 1940-kkut naajartorneranni aajat nunatsinni pingaaruteqaleqimmata aajaqarfiit ujarneqartut nassaarineqartullu ilagisimavaat manna Tunulliarfik eqqannguarput. Taamaammallu immaqa qanillivillugu fabrikkeqarnissaq pingaartinneqarsimammat suliffissuaq pinnga isigisinnaasarput sananeqarpoq 1950-imi, 51 ilanngullugu. Taamanikkullu Narsarmiut soorunami inuit ikeqimmata nunaqarfiit inueruttussatut isigineqartut inunnik aallerfigineqarsimapput. Tassalu nunatta kujammut isorpiaani Nuuk taamanikkut inuerummat inuit maanga nutserarput. Taamaattumik taanna takuneqarsinnaavoq illoqarfimmi maani, illoqarfiup saqqaani, Saqqannguamik taaneqartartumi. Taamanikkut illut 42 sananeqarsimapput fabrikkimi sulisussat inissaattut naatsorsuunneqarlutik. Tassalumi taamanikkut suliffissuaq pilersinneqarmat marloqiusanngorlugu suliarineqarsimavoq. Siullermik aqerlorterivittut raajanut uutitserivittullu. Taavalu aamma kingusinnerusukkut ili taakkorpiaq atorlugit Grønlandsk Rullinik sanaartorfittut. Immikkoortuatalu ilaa savanik toqoraavittut suliarineqarsimalluni, taamaalilluni Qaqortuminngaanniit savanik toqoraasarneq aamma Narsami nuussimavoq. Ukiakkut qaammatit marluk missiliorlugit ulapaarfiusaqaaq, kisianni aamma ukiup ilarujussua savanik tunisassianut tunngasut suliassaqartitsisartut. Maannakkut Narsami aalisartuuneq ullutsinni oqarputit raajaqarfissuit eqqannguaniillutik, qanoq aallunneqartigaa maani Narsarmiuninngaanniit? Siornatigut aalisakkat qanittumi pisassaagallarmata angalatseriarsortut ilaatigut qaannamik umiaasaaqqamik allanillu angalateqarlutik aalisartartut takussaasaraluaqaat. Kisianni tassa tamanna naluneqanngitsut sumiluunniit aalisakkat nungukkiartorsimapput. Taakkulu nungunnerisigut aamma raajat qalerallillu maani eqqannguatsinniittut tammakarsimapput. Kisianni qujanartumik avatitsinni ungasissorsuunngitsumik raajarniarfiit pitsaasut pigineqarmata raajanik tulaassuineq maani ukiuni kingullerni pitsanngoriartuinnarsimavoq. Aamma angalatigissaarnerulerneq sakkugissaarnerulernerlu qularnanngitsumik tassani pisooqataapput. Kisianni tassa ukiup ilaanni aammalu ukiut tamaasaanngikkaluartoq sikorsuit assiaqutsiukkaangata raajanik tulaassuiniarneq maanga ajornakusoortunngortarpoq. Imaanngikkaluarpoq Narsaq sikorsuarmik mattussaasartoq. Tassa eqqumiikkaluartumik kujataani kisiartaagunarpugut oqarsinnaasut sikorsuarnik assertinngisaannartut. Tassami kangerluit marluk, aajuku avannannguatsinni kujatinnguatsinnilu taakkulu sarfartoqimmata sarfaq illuanut ingerlagaangat aappaa ammajuartarmat taamaalilluni illoqarfipput tassa tikinneqarsinnaajuartarpoq. Aammalu aallarsinnaajuartarluta. Maannakkut maani Narsarmiut inuit missiliukanniinnarlugit qassimmi taava aalisarnermik aammalu suliffissuarmi suliffeqartut naatsorsuunneqarsinnaapput? Tassa oqarsinnaagunarpugut inuit immaqa 200 missaat toqqaannartumik taasissagutta. Tassunga attuumassuteqartumik ingerlapput. Siornatigut fabrikkimi aalerisut amerajaaneq assammik ingerlanneqarallarmat inuppassuusarsimapput. Taavalu ulloq unnuarlu ulapaarfiusarsimalluni. Kisianni ukiut ingerlaneranni maskiinat atorneqaleriartuinnarsimapput. Taamaalilluni amerajaanermi maannakkut inuit amerlagisassaanngitsut sulisorineqalersimallutik. Aalisakkat allat aamma tulaassorneqartussatut maanga naatsorsuussaagaluarput. Kisianni tassa ilisimaneqartutut aalisakkat tammakarnerisigut kinguppaat imaluunniit raajat tassa annermik maani isumalluutaapput. Narsap eqqaani aalisarnermi ullumikkut raajat annerusumik isumalluutaasut oqaatigineqarpoq. Ukiunilu makkunanerpiaq raajanik tunisassiornermi ukiumut aningaasat 65 millioner koruunit missiliortut kaaviiaartinneqartartut Narsami Royal Greenlandiminngaanniit nalunaarutigineqarpoq. Taakkua saniatigut suliffissuaq savaateqarnermut tunngassuteqartunik ukiumut 21 millioner koruuninik missaanik kaaviiaartitsisartoq Neqi A/S-iminngaanniit oqaatigineqarluni. Narsap eqqaata nunataa immikkut aamma pissanganaatilimmik eqqartugassartaqarpoq. Nunat tappinnga timitsinniittoq kuannersuit pingaartumik taassumalu eqqaa. Tassaapput nunarsuup pinngornerani aammalu ukiut 100 millionit matuma siornatigut nunap iluani qaqqap innermi anitsuussaagaluup anitsinngitsoorluni kiaatsoraarsuarmik tassani nillertikkiartorsimasai naggataagullu qaarnerujussuarmik nassataqarsimasut. Tassa intrusionimik taaneqartartut. Taanna ilimaasip intrusioni nunarsuatsinni soqutiginaatilorujussuartut isigineqartarpoq. Tassa akuitsunik assigiinngitsunik 158 missaanni peqarpoq tappinnga kuannersuup tassani kuannersuaannaq. Taakkunannga tusaamanarnerpaalluni tassa urani. Kisiannili maannakkut immaqa tusaamasaasutaasa annerpaartaraat tuttupitsi. Tassa pinnersaatissiaq. Kisianni pinnersaatissiaq taannaannaanngeqaaq. Assigiinngitsorpassuarnik aamma allanik ujaraqarami. Tassalu soqutiginaataa aamma misissorlugit, nunat taamaattut ilaatigut naggorluttorujussuupput. Tassa ujaqqat akuleriiaat amerlasoorpassuit issilertarnerani, nillertittarnerani, masattarnermini seqinnilertarneranilu klimap allanngorarneratigut aseqqorisimanermit aamma nakkaasartut amerlanermik issumik pilersitiviugallaarsinnaasimanngitsut. Kisianni taamaakkaluartoq immaqa nunami qorsooqqissuminngaanniit ornigarneqarnerujussuupput taakku. Nunarsuatsinni tamani geologit soqutiginnittut takkuttarput. Ilaatigullu aamma geologit ataatsimeersuartarnerminni ilaatigut kissaatigisarsimavaat ajornanngippat maani naapeqatigiittarnissartik tamakku soqutiginaatillit amerlaqimmata. Kisianni tassa aamma nuannequtaasa ilagaat nunatta oqaluttuarisaanerani Højre Ringkilde nalimini aamma ujaqqanik misissuisarsimagami. Kujatinnguatsinni ikani Kangerluarsummi qeqertaarannguaq soqutaassuseqarpianngitsutut ittoq. Aamma misissuiffigisimagamiuk. Taqqavanilu krystalinik qernarinnik nunarsuarmi asseqanngiusunik nassaarsimalluni. Tassalu taakku maannakkut ateqartitaapput ringkildinik. Kisiartaviullutik nunarsuatsinni taakku ilisimaneqarmata. Aamma maani kuannersuarni tuttupitsi aamma tassa kisiartaavoq. Nalunngigaluarparput Kolahalvømi tassa russit nunaanni. Annikitsuarannguamik aamma peqartoq kisianni sioraannaagami taakku soqutiginaateqanngitsut annerusumik. Maanili pinnersaatissianngorlutik suliarineqarsinnaasunik annertuukkuutaanik peqarmat. Ulloq manna tikillugu sila atugassaariaraangat tappavunnartoqartuartarpoq ujaranniani. Ukua eqqartukkatit pinnersaatissiaasinnaasut maani suliffissanik pilersitsinissaat eqqarsaatigineqarsimanerluni. Soorunami qangali aamma eqqarsaatinut taanna ilaajuarsimavoq. Ilaatigut silisivinnik peqarpoq. Aammalu unnukkut inersimasunut atuartitsisarnermi ilaatigut sungiusaanerit ingerlanneqartarput. Taamaalilluni siunertaasimavoq amerlanerujartortut maani Narsami silissinnaanngorlutik pinnersaatissiorsinnaanngornissaat anguniarlugu. Immikkullu aamma Igimaq pilersinneqarsimavoq. Tassa ujaqqanik pinnersaasiornermut atugassaq. Kisianni tamakku tamarmik aallaqqaataanaasutut taasariaqarput. Tassami siunissami aamma takornariartitsisarnerlu suli annertuneriartortillugu. Tamakkuninnga tunisassiorsinnaaneq annerusoq atorfissaqartilersimavarput. Qularnanngilarlu Narsaq nunatsinni pinnersaatissianik ujarlerfissap pitsaanerpaap ilagimmassuk. Aammalu qanimut aallerfiusinnaalluni. Siunissami pimoorutivillugu aallartinneqarsinnaanissaa manna tikillugu suli neriuutigaarput. Taava ingerlatiinnarlugu taakkua eqqaariikkatit, takornariaqarneq aamma Narsamik tusaamanitta ilagisarpaat takornariassat maanga tikeraartarnerat. Una Kuuk tunutsinniittoq eqaloqarfiuvoq. Taannalu takornarianik assut nuannarineqarpaluttarpoq. Tassa uani takornariat nuannarisavigatta taassagutsigu una Narsap ilua annerusumik pineqartanngikkaluarpoq. Narsap iluata eqqaaniittartut annerusumik maani timaani ujaqqanik allanik misissuiartortuusarput. Kisianni ilorpasinnerulaartumik iluani. Qallunaat Store Iluamik taasartagaanni. Taanna oqaatigineqartarpoq nunarsuatsinnigooq aamma tassa qissattariartarfiit nuannernerpaat pitsaanerpaallu ilaat. Eqaluppassuaqarput. Aammalu imeq qaammaarissuugami piniarlugit nuannersorujussuusarlutik. Qanittukkunaasiit takornariat marluk tassa sapakkunneri marluk iluaniissimallutik. Aammalu qinnguaniissimallutik. Qissattarsimasut. Tassa qissattarnerminni 100 sinnerlugit eqalussimallutik unnersiorput. Imaanngitsoq tassa toqorarlugit. Pussuutinnguaqartiterlutik. Eqaluk ajoqusersimanngikkaangat. Isiginnaaqqaarlugu nuannaarutigereerlugu ualatseqqittarlugu. Kisiannili qarsorsai ajorpallaamik ikkussimappata. Taakku ataasiakkaannguit taamaallaat nerisassamik tigusarlugit. Taamaattumik isumaqarpunga aamma ilaatigut oqartoqartarnera takornariat tamakkununnga kooqarfinnut allanullu ajoqutaasut. Taamaakkunanngeqaaq. Aamma pissusilersornera terlinganiit isiginnaarlugu takusinnaavara ima piumasarisunut ataqqinnitsigisut. Akornutaasumik taaneqarsinnaanera. Allaat isumaqartarpunga uagut kalaallit amerlavallaartutigut peqqissaarfissaagaluatsinni. Immaqa kukkuluttornerusarpugut. Immaqalu aamma piniagassat tungaasigut atornerluinerusarluta. Illit nammineerlutit maani Narsami politikkikkut, naalakkersuinikkut ingerlatsinermut peqataalluartuuvutit. Takornariaqarneq siuarsarniarlugu Narsaq kommunianinngaanniit qanoq iliortoqarsimava? Siullermik oqaatigisariaqarpoq ukiorpassuanngorput matuma siornagut angutit arlallit Narsamiittuusut. Namminneq soqutiginninnilluinnarnertut pillugu takornariaqarneq aallussimavaat peqatigiiffigalugulu. Takornariartinermut peqatigiiffik taanna tunngaviujuarsimavoq suliniarnermut. Taamaallaat tapiissutitigut kommuniminngaanniit ikiorneqartarluni. Aatsaat ukiuni kingullerni angutit taakku maanngaanniit qimagummata. Tassa kommuniminngaanniit annerusumik aaqqissukkamik. Pilersaarutit tamakkununnga attuumassuteqalersimapput. Aammalu aningaasat tungaatigut immaqa aqulluagaanerusumik ingerlalersimalluni. Kisianni maannakkumut ima ilisimaneqartigilereersimavoq Narsaq. Tassa amigaataasut annerpaartaat tassaagunarput akunnittarfiit. Immaqalu allatigut pissuseqataanit tamakkununnga ornigarneqarsinnaasunik aaqqissuinissaq. Isumaqarpunga tamakku tungaasigut aaqqissuisoqaraluarpat tassa takornariat aggersussat naammattorsuit pigigaluarput. Kisianni aamma maannakkumut takusinnaavaat ukiut tamaasa amerliartorput. Qanoq takornariassanik maanngartitsiniarnermi qanoq manna nittarsarneqartarpa, qanoq ililluni avammut saqqummiunneqartarpa? Arlalitsigut iluaquteqarpugut. Narsami, Narsaq illoqarfittut angisoorsuunngikkaluartoq ukiorpassuanngulersuni aamma assiliisoqarlunilu pigami. Makku postkortit, assiliaaqqat, atuakkat allallu saqqummeqarsimapput maanngaanneersut oqaluttuarinnittuusut aammalu takornariaqarnermut peqatigiiffiup aammalu kingusinnerusukkut maannakkut servicekontorit suleqataaffigisaannik atuagaaqqanik oqaatsit assigiinngitsut atorlugit saqqummersitsisoqartalersimavoq. Taamaalillunilu Narsap avataaniit tusaamaneqarnera annertusiartorsimalluni. Maanngaanniimmi nunatta sinneraninngaanniit maanga takornariatut taasinnaasatsinnik tikittoqartarpa? Malunnarpoq. Narsaq sinerissaminngaanniit ornigarneqallattariartuinnarpoq aamma. Qularnanngilarlu aamma tamakku tusartakkatit assigiinngitsut. Immaqalu oqaluttuarsiarisartakkatit. Takorusullugit namminerlu uppernarserusullugu maannakaasarput. Aamma silagittalillaraangat maaniinnertik nuannersillugu qasseriaqagut tusaasarpakka maaniinnissartik sivitsorsimallugu oqaluttut. Avannaamiuulluni Narsamut tikilluni illoqarfimmilu angalaarluni maluginngitsuugassaanngilaq narsarmiorpassuit naatsiveqartiternerat. Uagutsinnut avannaamiusugut allaat takornartaangaarami immaqa kalaalerpalaanngitsutut qallunaarpalaartutut taaneqarsinnaasumik. Naatsiveqarneq naasumillu naatitsisarneq ima nalinginnaatigaaq allaat aningaasarsiorfiusinnaalersimalluni. Tamanna pillugu illoqarfimmik angallassiutta naatsiivillit ilaat ima oqaloqatigaa. Jaakunnguaq. Ja. Tassa meeraagallaartali Narsami naatsiveqarneq ilaatigut aallunneqartarpoq. Kisianni meeraalluta imaattoq aalluttuuvarput. Soorlu Intaleeqakkut naatsiivik annermik kaannikkullu. Kisianni taamanikkut naatsiveqarnermi pingaarnerpaasannguatsiarpoq naatsiiat, kartoffelit, ruuat, tassami, qilanaartiiteeqqallu makku radisit. Tunguaarnitsuaqqallu. Aap. Intaleeqakkut naatittagaa. Kisianni maannakkut ilissi naatsiivissat qiviarutsigu. Tassa ukiut tamaasa alutornarsiartuinnarpoq. Tassami. Soorlu peqqitigivakka uanga nuttuttarneq igattarpallaaleqimmata naatsiiviat qanoq naasuinnanngortikkiartorpara. Naasut tamakku suminngaanniit pisarpigit? Tassa Upernaviarsaminngaanniit ukiut tamaviisa Upernaviarsaliarpunga. 1965-iminngaanniilli naasut katersalerpakka taakkua. Tassa immaqa tallimakkoorlugit ilaanni sisamat ilaanni tallimat pinnittaarisarpakka. Tassa aamma imaat Poul Bjerre taamatut siunertaqarami. Sinerissattunut soorlu qanoq oqassaanga, naasut pisartakkagut agguattaramigit. Tassa agguallugit amerlanerliit tunniunneq ajoramigit. Qanormi ukioq apinngitsoorneratigut naasunut qanoq ippa? Tassa malinnerpoq. Qanoq oqassaanga. Ukua naasut soorlu ukua imaattoq kanaarta nuui. Tassa upernarluammi maligaakka. Soorlu ukua. Soorlu imaattoq. Ukua taanna sermeqarami. Taava qiorlunnissaq ilumut. Kisianni tassa aamma aasajaarnermik. Tassa. Kiassiarnermik naasut malunnarpoq ukioq manna. Aggustusimi sikkertartuugaluit ilaatigut juuli aallartiinnartoq sikkerarmata. Tassami aajuna, aapaluttoq. Tassa aggustusip naalernerani ammartortussaagaluarpoq. Makku ukiut tamaasa taama naatitarput tassa? Tassa naanerisaraluarpoq. Massakkut tallisorujussuusut, tallisorujussuusut. Assut pigaakka. Makkumi nunatta nammineq naasui? Nunatta naasui tassa qanoq oqassaanga. Aamma tanneruppoq. Soorlu aajuku qanoq oqassaanga. Tikiisa tannerujussuasut aamma. Aamma maluginiarpara makkua jordbærit naasuinik taaneqartartut aappaluttuarannguit. Aamma tamakku siaruaasimaqisut. Tassani taakkua ukua aggortarakkit. Taakkua kisiat ammartuugut. Tassa kisiat kusanartortaqaaq amerlasoorujussuusillutik naasarpassaaq. Ukumi aamma Alaska lupinit. Aamma malugaakka aamma tamaani siaruaatilersimasut. Siaruaappoq. Ukumi imaat ripsit. Ripsit, aamma massakkut kiimanna naanneqallaaqaaq. Takisoorujussuasikkut. Naanneqakasiigaluarpoq. Aamma massakkut. Taama ukua. Tassa qanoq oqassaanga. Aamma sparmarsuasikkut. Taava mamalailiarisaraminnut uliaana. Taava massakkut kisianni tassa immaqa kiisnerullit aappaluttunngussaapput. Inerittarpummi? Inerittarput. Mamalailiarisarput. Nittaavikkaluarput. Massakkut kisianni pilitaqarnermut aaramassaagut. Tassami, ja. Kisianni pilitaqarnermut immaqa inerinnavianngilaq. Tassanngaannerujussuaq naagami. Uaniittut naatsiivinnik takuajunngisagut pilattuutaasat. Tassami. Immaqa kaartuutit. Ukku, taanna taasarpaat imaattoq. Illaataasat. Illaataasat. Issiorniatikkatikitsuarakasigaluarpoq. Takkaassorujussuaq ippassivakka. Ikitsuarakasik pinnattarivakka. Ole Frederiksen tunniussaa. Massakkut sipporujussuaq amerlasoorujussuasinngorpoq. Aamma maluginiarpara niviarsiallu makku. Ja. Paannaallu. Tamaani aamma naalluartartut. Allanik takuajunngisatsinnik naassuteqarpit? Tassa ukua imaattoq. Aajuna. Artorsuup imaattoq. Kisianni tassa. Ammartiuttoqqummata. Aajuna ammartiua. Artorsuup imaattoq. Napparsimmaviit ukua ataaniit. Qaqortut, qaqortut sikkertartut. Tassa ningiortat eqqaani taakku aamma maannakkut assut kusanartumik siaruaapput. Soorlu aamma maani jordbæreqartarsimagaat? Jordbæreqarneq ajorpugut uagut. Jordbærinik taatitsinngilagut. Siorna sialoortami pinnakkaluarparput. Naasut ingiaramikkit. Tassa naaniarnermini. Paarisarujussuusoq ippassivakka. Taakku jordbærit. Qanormi makkua soorlu lupinit siaruartinneruersaarput? Tassami siaruartinneruersaarput. Taakku aamma siaruatileraangamik naasut tamaasa ipitinniartarmatigik. Ja. Ila alutornaqaaq naasut. Kartoffilillu takingaaramik. Qanoq kartoffilertaat angaajuppat? Tassa qanoq imatsuupput. Itimmeqeqqa. Angilaaqaat. Sulimi qaammatingajak aamma alliartorsinnaapput. Tassami qanoq qassuunga. Septembarimi aatsaat piiartaraluaratsigit. Kisianni sioqqutsillutik massakkut piiassavarput. Tassa taama. Uagut aamma septembarip tassa pingajuaninngaanniit aatsaat piiaalluta aallartittaratta. Suli takunngilagulluunniit qanoq isikkoqarnersut. Maani allisariuinnikuusapput. Kisianni nuannequtigaaq tassa naassutivik taamaattoq. Suut tamaasa atorluaqqissaarlugit alutornarsarlugu naatiiviliarisimavit. Tassa aajuku timmiateqarallarama aakakku puuqernertik. Ileqqaariuk tassa. Timmisanaa. Naggorsaatissakka. Naggorsaatissakka. Una orpik aakinnga uunga peersoq. Aajuna uani. Inuunuku. Qanoq qassuunga. Piiarpallaaleqimmassuk uunga nuukkiga. Tassa naasut taanna Alaskaminngaanneersuugami. Ikkullugu ikkikkaanni tassa naasarami. Uaniikkaluarpoq. Nuanneqaaq. Jaakunnguup naatsiuni kisiat aallutaranilu Narsap Kommuniata silataata naasui Ivigaalu siusinnerusukkut nakkutigisarisimavai. Massakkulli ilaatigut naasut namminneq naatitani qilertanngorlugit nikaliliaralugillu tunisarlugit. Narsaq nunatsinni kommuni savaateqarfiit pingaarnersaatut taaneqartariaqarpoq. Maannakkut issiavigisarput tassa savaatillit arfineq-marlunut savaateqarneq kommunimut maanga inuutissarsiutaasoq pingaaruteqartoq kisiannili illoqarfittaani savaatilerussimavoq. Taassuma oqaluttuassartaatut niaqutaasugut. Tassa illoqarfik piorsaavigineqalermat 1950-ikkut naaneranni, aamma 60-ikkut aallartinneranni. Taamanikkut kommunimit aalajangiiffigineqarsimavoq illoqarfik savaateqarfiussanngitsoq imaluunniit uumasuuteqarfiussanngitsoq. Taamaalillutik maani savaatiliusimagaluartut maanga ungasinngitsumut Narsaq kisiat qimallugu savaattaartuusimapput. Taamaalilluni tassa savaateqarneq illoqarfimmi malunnaataarusimavoq. Taamaallaat savat tikiussorneqartartut toqorigallanngorlugit. Taakku tassa maani suliassaqartitsisuullutillu qiimmassaataasarput. Savaateqarneq qangarpiaq maani Narsap eqqaani aallartinneqarpa? Siullermik 1924-mi Qassiarsummi Otto Frederiksenikkut nunassillutik savaateqarneq aallartippaat. Tamatuma kingornatigut tassa 1930-kkut 40-kkut ingerlaneranni savaateqarfiit pinngorarlutik aallartipput. Maannakkullu oqarsinnaavugut tassa nunatsinni kommuninit tamanit savaateqarfiunerpaavugut. Tamannalu aamma kommunimi soorunami malunniuteqartarpoq. Tassa pingaartumik atortorissaarutit amerlanerujartortut eqqarsaatigalugit aqquserngit pisariaqartinneqaleriartorsimapput. Qassiarsuullu eqqaannaani savaateqarfinni savaateqarfinnut ilaatigullu Qassiarsuup nunaqarfittaanut atassuteqaataasut. Tassa katillugit maannakkumut 80 kilometerit missiliorpaat. Biilinik traktorinilluunniit ingerlavigineqarsinnaasut. Maannakkut annerusunnut nutaaliortoqanngikkaluarpoq tassani eqqarsaatigineqarnerulluni aserfallatsaaliinnissaq. Savaateqarfiit ataasiakkaarlugit kisinneqarsimanerlugit maani eqqassinniittut. Aammalu qassinik savaateqartoqarnersoq ilisimaneqarpa? Maannakkorpiaq oqarsinnaanngilanga qanoq amerlatiginersut. Tassa ukiut ingerlanerinni nikerartuarput. Kisianni aamma maannakkut pissutsit assigiinngitsut pissutaallutik savaateqarneq imminut akilersinnaaneriartortillugu suliarineqalermat. Siornatigorninngaanniit amerlanerujussuarnik savaateqarsinnaasutut malunnarsiartorpoq. Tassani narsaasiornerit annerpaamik tassa pisooqataapput. Aammalu ivigartarnermi atortorissaarutit. Siornatigut tassa ivikkerinerup nalaa maannakkut tassa killiffipput tassaavoq ivikkeriviup nalerpiaa aggustip aallartinnerani. Taamaalinerani aamma sialleqanerulertarami. Ulappunnersuaqartarpoq taamanikkut. Killuigaanni siaruarterlugit, mumistertarlugillu, panertipallallugit, panerpatalu eqqussorlugit. Maannakkulli atortorissaarneq ima pitsaatigilersimavoq. Maskiinamik killorunikkit, maskiinamik eqiterunikkit, maskiinamik imugunikkit, maskiinat allat tigugunikkit poortorlugit. Tassa ukiussamut piareerput. Taamaalillutik aamma namminneq nerukkaatissaminnik pissamaateqartarnerat siornatigorninngaanniit qularnaannerujussuanngorsimavoq. Aammalu savanik amerlanerusunik peqarnissamut tunngavissiisimalluni. Taamatut savaateqarnerup inuuniutigineqarnera maani illoqarfimmi malunniuppoq soorlu maannakkut suliffeqarfeqarpoq Neqi A/S-imik taasamik. Taanna siunissami ingerlaavartussatut naatsorsuutigineqarsinnaanerluni. Tassami nunatsinni savaateqarneq atuutsillugu aamma naatsorsuutigilluinnarpara ukiut aggersut suli pisariaqartitsineq anneruleriartortussaavoq. Nunatsinni nammineq tunisassiarisinnaasagut tamakku aamma piumaneqaleriartormata. Taamaattumik naatsorsuutigilluinnarpara Neqi A/S-ikkut sulinerat tassa ataavartussatut ingerlasussaasoq. Aamma unammillertissaqanngillat. Imaappoq inuppassuaqarpoq nunatsinninngaanneersunik savaaqqanik nerliumasartunik allat tamaasa narrugaat nunat allaninngaanniit tikittartuugalugit oqaatigineqartarpoq mamassutsimikkut allaavallaartut aammalu inorsarujussuartut uagut pitsinnut sanilliutissagaanni. Taamatut suliffeqarfimmik inuuniutaassamik ingerlatsinermi pingaaruteqartarpoq. Pingaaruteqassaaq Narsap angallannikkut qanoq pitsaatigisumik ingerlanneqarnera maannakkorluinnaq ulluni makkunani angallanneq Narsamiit Narsamullu qanoq pitsaatigiva? Isumaqarpunga ajornartorsiutaavallaanngitsoq. timmisartukkut, immakkullu angallatit maannaqquuttartut ikigisassaanngillat. Ilaatigut umiarsuit arlallit ataatsikkut maannaqquuttarput. Helikopteri ullormut qasseriartornerpoq. Ullut tamaasa taamatut timmiuarput maanga takkuttarlutik. Taavalu aamma aasaanerani pingaartumik Narsarsuarmi toqqaannartumik timmisartorsuit mittarnerisa nalaani angallanneq annertoorujussuanngortarpoq. Kisianni soorunami makku ataatseraakkuut ittut pisoqalisoortutut taaneqarsinnaasut eqqarsaatigigutsigit immaqa ullutsinni naleqqutinngikkaluaqaat piffissarujussuaq atortariaqartarneq taakkununnga ilaassagaanni. Maannakkut Narsap assigiinngitsutigut sammivilerlugu eqqartornera naggaserlugu immaqa siunissami Narsap qanoq ineriartornissaa immaqa eqqarsaatersuutigisimassavat. Tassami oqarsinnaavunga Narsami sapinngisamik ineriartortitsinissaq anguniarsimagaluarparput ukioqqussuit ingerlaneranni. Kisianni naalakkersuinikkut Qaqortukkut annerusumik qitiuleriartortillugit aammalu Nuukkut, Sisimiukkut ataatsimut aqutsisoqarfiit taama eqikkaariartorneqarnerisa kingunerinik maani nutarteriniarneq ajornakusoortorujussuanngorsimavoq. Aammalu taamaaginnassappat allamillu iliortoqanngippat suli ajornerulertussaavoq. Akissarsiorfiusinnaasut inuit amerlasuunik naleqqiullugit ikiliartortillugit nutarteriniarneq kajuminnaalliartortussaammat. Taamaattumik isumaqavippunga uanga pimoorullugu tassa ilungersuutigisariaqarpoq kingusinaariartinnata suliffinnik amerlanerusunik ataavartussanillu pilersitsiniarneq maani aallukkutsigu. Inuusuttut Narsarmiut maaniiginnartarpaat imaluunniit ilinniarfiginerup tunngavigalugu qimaguttarpaat? Tassa sumiluunniit ilisimavarput inuusuttut ilinniagaqarniarlutik aallaraangamik amerlaqisutigut nunaminnut uternatik allanut ingerlaaqqaartarput. Kisianni qujanartumik aamma Narsaq amerlanerujartortut uterfigisalerpaat ilinniagaqarsimallutik tikittartut amerliartorput. Uagut meeraanitsinniit atuaqatigisimasagut ilinniagaqarsimanertik pillugu qimagussimasunngooraluartut eqiterukkiartoqqittutut ipput maani. Taamaattumik isumaqarpunga ilinniarsimasunik pisariaqartitsinermi nammineq uagut tunniussinnaasagut amerliartortillugit aamma immaqa oqinnerusumik siuarsaaniarnissaq aallarteqqissinnaanngorumaartoq. Illoqarfiamik taallugu aallakaatitassiami ingerlatsisorput qutsavigeriarlugu Narsap Kommuniani borgmesteriusoq allaffianit ornipparput aperalugulu illoqarfitsik eqqarsaatigalugu siunissami sunik kissaateqarnersoq. Soorunami Narsami kissaatikka amerlaqaat. Aamma siunissami Narsap avammut ilisarineqaleriartornera taanna aamma uagut tungitsinninngaanniit pingaartittorujussuuarput. Aammalu minnerunngitsumik inuusuttortatta aamma tamakkununnga atorluarneqarnissaat soorlu massakkut aamma kommuniminngaanniit ilaanni tassami aningaasaliisarpugut tamakkiisuunngikkaluamik tapiilluta AFS-imi soorlu atuariartussat tamakku assigiinngitsut. Tapersersorniarsuartarpugut, tarpagut. Isumaqarata aamma taamaasilluta ila kommunitsinni suliffissaaleqineq annerteqisoq naluneqanngitsoq. Aamma suleqateqarnitsigut avataaninngaanniit aamma aningaasalerusuttunik takkuttoqartarsinnaanera aamma soorunami isumalluarfigigatsigit. Taamaasilluta inuusuttortagut ilinniarluarsimasut aamma tamakkununnga sakkugisinnaassagatsigit. Taamaammat neriulluaqaanga siunissami Narsap Kommunia tassami pitsaasumik angusaqariartuinnassasoq aammalu ineriartortinneqartuassasoq. Aammalu una kissaatigisatut uanga imminut kisimiinnaanngikkaluarlunga kommunalbestyrelsimi tamarmiusumik kissaatigineqartoq una annertoorujussuuvoq tassa massakkut naluneqanngitsutut Namminersornerullutik Oqartussat allaffeqarfiisa nussorneqarnerannut tunngatillugu aamma soorunami isumalluarpugut aamma maani Narsami taamatut nuussivigineqarnissatsinnik Aamma taanna suliniut ingerlapparput. Neriulluta taamaasilluta aamma namminersornerulluta oqartussat takutissagaat piumassuseqarlutik aamma uagut illoqarfinni taamatut eqqigaasivasuni tapersersuinerminni ineriartorteqqinneqarnissaanut tapersersuinerminnut. Naggataarutigisagut Narsap qangali tusaamaneqarneranut pisooqataalluartuusimasup tassalu Henrik Lundip erinniaralugulu taalliaasa ilaat tassa ilaanni unnulermat illoqarfimmik ilisaritsigutta noqartilimmik pattakkaa. Inutaleeqqap erinniaralugulu taalliarigamiuk nammineerluni allaqqaagai tassungalu tunngatillugu qalipagaa ilaatigut assiliartaliullugu. Aallakaatitaq takusarput Narsap Kommunianit aningaasaleeqataaffigineqarpoq. Udsendelsen var sponsoreret af Narsaq Kommune.